Sob manu bhale ase la, moi la viewers khan bi. Apni khan ke bishi thanks di ase. Bagan sapha kuribo koina jaise, olop sapha kuri loise. Bagan dikhai dibo. Etu tomato choto choto khan ase, etu khan dikhai dibo ekbar. Sai thakibi apni khan de. Pani bi giri jabole ase. Oh, moi dikhai dibo. Dikhi ase na nai etu khan? Etu khan bishi ase de. Moi dikhai dibo. Etu khan dikhi ase na nai? Etu khan pura de ase. Bishi ase. Bishi ase de. Etu khan de bi ase. Etu khan de bi ase. Etu khan de ase. Enika ase. Khabole mon thakile kobi de. Dikhi ase na nai? Etu khan de. Etu khan de bi. Bishi ase. Etu khan de bishi ase de. Etu khan de bi ase. Etu khan de. Aro apni khan sob manu jani thakibo etu la ghas de. Ganja ghas ase. Khabole mon thaka manu khan de etu dikhi na bishi khujili hoi thakibo hoile bi na. Etu khan nakhabi de. Aro etu dragon fruit ase de etu. Lagai saise ki na hobo etu. Aro etu khan, etu plum laga ghas ase etu, plum. Dikhi ase na nai? Plum laga ghas ase etu. Manu bel pata ase. Etu khan squash la pata ase, etu khan squash la pata bishi ase. Aro tomato ase etu khan. Aro etu khan tomato, anaras ase. Koa nishina etu la ghas tu dikhi kena, etu moi tu kauri karne bhale ase. Dikha manu khan bishi khabole mon thakibo. Hoile bi etu nakhabi. Kauri karne bishi bhal ase de. Bhat nakha time de na bishi bhal ase. Bishi ase. Etu khan tu nakhabi. Biya jis hua tu nakhabi. Mane bishi manu comment de moi ke bishi hangshi ase, ki ki kuri ase, hoile bi Isor morom kuri kena enika ki kobo. Manu ke hangsha laga tu nakuribi, apni khan ke request kuri ase. Kun moi ke hangshi ase, kun moi ke biya comment di ase na. Moi la video sa karne apni khan ke bishi thanks di ase. Isor morom laga salam apni khan ke janai di ase. Din bi thik na hoi ase. Olop din bi thik nai. Ei sabi. Hawa mari ase, pani olop olop ahi ase. Din bhal nai. Ami tu ena thake. Apni khan dikhi thakibo ami la video de. Ami tu dukhiya manu ase. Ki dukhiya manu hoile bi, ki hoile bi, Isor para ami ke iman morom para dukh sukh nahoi kena rakhi ase. Moi update kura khan, upload kura khan tu ekdum kina kobo, etu hi koi ase. Hoile bi etu jani kena moi ke hangsha thaka manu khan bishi pap pabo de. Ki karne ase koile moi tu apni khan ke hangsha laga kotha koa nai tu. Apni khan ke moi la sundur thaka nathaka etu koa nai tu ami. Ami kapra nalagai kena lengta kuri kena ami apni khan ke upload kuri kena video ami patha nai. Ami ke nahangshibi. Apuni age apuni nijor ke bhabna kuri sabi, apuni bhal manu ase na biya manu ase? Bhal manu tu ketia bi nahangshibo to, na nohoi? Manu ke hangsha tu etu tu bhal manu nohoi to. Nijor la mon sapha thakibo lage de. Nijor la mon sapha thaki na manu ke hangshibi. Ki karne ami khan, ami la kotha para bi kiba galti kuri ase koile tu etu tu comment te likhi kena dibi na, apuni tu galti hoise o, apuni etu mistake hoi kena ase o koina comment kuribi na. Kile hangsha laga de, kile misa misi laga likhi kena dibo na. Etu tu apuni bishi galti kuri ase to. To etu tu apuni enika nakuribo lage. Apuni la mon te Isor nai to, apuni la mon bhal nathaka karne enika hoi ase to. Manu ke hangshibole kam nai to. Kile moi kapra nalagai kena ami video upload kura nohoi to na. Etu karne na, biya comment khan nadibi, manu ke nahangshibi. Isor la kotha koise koile tu, etu tu bishi hangshi thakibo na. Moi next video te aro bishi bhal update ahibole ase. Etu short video moi apni khan ke koi dibo koina aha ase. Hoile bi na ena nokuribi. Kile ami khan tu kheti kam kuri kena, nijor dukh kuri kena, nijor bagan kuri kena, nijor ghor te bohi kena, nijor mehnat kuri kena ami khan tu bohi kena khai ase, kam kuri kena khai ase tu. Pura dukhiya manu khan ase koile tu na, para tak tu subscribe kuri dibi na, hangsha nohoi kena bhal comment dibi na. Apni khan hangshi kena ki pabole ase? Manu ke hangsha tu apni eku napabo tu. Etu karne nahangshi dibi, apni bi blessing pabi. Ami la video sai kena apni comment biya nokuribi. Hoile bi sai dia karne etu bi bishi thanks ase apni ke. Hoile next time te tu aro ketia bi ena manu ke nahangshibi. Apni nijor manu ke mon khushi pura like kuri dibi na, support kuri dibi na, etu hisab se apni karne blessing pabo. Ami ke bi blessing pabo, apni ke bi blessing pabo koina etu bi request kuri ase. To ami video banai thaka tu apni hangshibo karne bana nohoi na. Isor para ami logot te ki di kena ase, ki koi kena ase, ki ami logot te di kena ase, ami etu share kurina jabole ase. Etu karne sob manu support kuri thakibi. Video imane kuribo. Etu karne sob manu bhal para thakibi, mon bhal thakibi, pray kuri thakibi, ami karne pray kuri thakibi de koina apni khan ke request kuri ase. Video iman para end kuri thakibo sob manu. Bye bye de.